Nagomba madame fungure umuvumo ko numva ameze neza. Reka kandi ushire amafoto kugira utuntu twabuza kutuzanira. Nshaka kubasaba usubire inyuma gaha gatoya gufungura. Sura hajya ku mutaka, nyarutsa. Mushinga. Ibyo ukagira si ibyo n'ukuri. Ngwino tunde ngushobore kwirukana mu ntigonye kandi nawe ashonje. Utamuzi ibyo gufungura n'umubiri. Yo gusonza rero si kuba ari nawe asonze. Abashoferi bari harya bose, abagucunga umutekano bari harya bose, bari harya aya. Udashobora kubona umuntu n'abaje gufungura. Ego undi munsi baza baguta mu kaga, bagute mu rumanga. Bakwiye guhinduka amagara. Abagore nicyo gituma bavuga ko ibikoko ushaka kumpangara jewe shitse abandi barakikumira, bavuze ko igikoko gikura n'umugore. Genda ubahe. Nina! Nina! Sabwe? Ngwa hano sha. Genda uhamagare umushoferi. Sawa. Arahaca. Okay. Ati. Rindira gatoya Nina. Mwahejeje umuceri, ibiharage by'ifiriti n'inyama y'inkoko yahiye. Neza. Okay. Genda rero ubashire ku byose. Si ifiti zikwiye, inyama y'inkoko ikwiye. Hama ucuma umushoferi. Hama shoferi nawe acashira barya basekite bose basangire. Sivyo? Nuko ndabikora. Sawa. Murakoze cyane mabo. We mugabo, genda njya mu modoka, nyaruka. Ngo maje kuri tele sinzi we muvyo ukeneye ko ari cura. Ego. Banza na juste ibintu biri hano mbonye. Ikosa ry'iwawe, urumva reka niba twongajeyo. Nanje Twenda. gerageza vuba muco ntibazobiga bakintwera. Bon, hama irasiyo wayimpaye wi gusa asigaye ko mara ya minerval y'abanyeshuri. Hageze ko yatanga. Okay, uca ugenda mujya kuri stream ya vere, hariyo amafaranga, uca ugenda uvunje. Okay, sinzi uramenya ukuntu bigenze, hanyuma sindabira ajya mihimbiri ko yiteguye kugira ngo tugende ku kazi agende. Babani. Imihimbi kwe. Ndagusavye iryo jambo wisubize inyuma, wisubize inyuma n'ukuri. Bigenda gute ushobore kuvuga abantu ngo n'imihimbi, abantu mwamana iminsi yose, abantu n'abashoferi bagucungira umutekano, hama baca bava mu mihimbi? Oya, ndakwinginze, je n'ukuri ngaha mu rugo meze neza, turafungura, turambara neza, mugabo vraiment ico kintu co kugira gufata nawe uvuga abantu ngo ni imihimbiri, en plus dose abantu bagucungira abantu mwamana iminsi yose, aho ugiye ariho bama baja, ukaca uvuga abantu ngo ni imihimbiri. Oya, ico kintu je nukuri kirambabaza. Burya bandeje batewe iteka n'igihugu bakaza bagucungira umutekano, ega wundi munsi bazoguta mu mbanga, hama jewe ndakubure kandi we wabigize ufata abantu nabi. Mama, muragenda mwaja mu kabari mukarya mukabasira kw'ibarabara. Papa Nina, ndakwinginze, ntimuzi ko unkunda, ndakwinginze vraiment wubahe umuntu, wubahiriza uko ari mu cubahiro ciwe, mwiteka Imana yamuhaye, umwubahiriza. Ndagusabye vraiment uhindure iryo jambo ry'imihimbiri, urihebe, ufate umuntu nk'uwundi, umuhe agateka akwiriye. Papa. Uko nyene ndasavye n'ukuri ivyo bintu bihebe. Okay, ndagushimiye cyane ko umugore w'igipfu ashambuza urugo rwiwe amaboko abiri. Burya hari ibanga utaruzi, hari utaruzi ndakuziko. Kenshi ndakunda ukuntu uriko urakanura abana, numva hano abakozi bikanryohera, mugabo ntavyo bwakubwiye, mba nanezerewe. None nanjye uhereye kuri je kumpanura, uranezerewe cane, uranezerewe trop cane cane kuva wabaho.